Okwatsirwe amanyirwe nka Edson Tushabe, ow'emyaka 34 kandi oitsirwe n'omuheereza Abigaba, ow'emyaka 15 kandi ogu niwe abaire ari omusika w'eishe nawe obaire aherize kufa. Amazima gari omwana ogu w'emyaka 14, 15 ou baitsire nitushaasha munonga munonga kandi ku orikuhurira n'aba famire kandi ngu n'obushonga bukye bukye bwe just bw'akataka ahabw'okuba ogu omwana niwe ishe nibwo arugire kufa yamureka nk'omugwetwa kwonka hati noreeba ngu akantu just kakye munonga munonga ngu babaire bahika n'aha pooriisi. Ab'eka n'abatuura nibagira ngu ababiri aba batwire nibarwanira eitaka ry'ensharo eririkwingana na fuuti ibiri eryameziremu omutumba gw'ekitookye buri omwe akatandika kugira ngu n'ekye. Eki owaitsirwe yaashaziremu akatema, reero nabo bakamutema bakamwita. Ekitooke ekyatemire kiba kiri mu nsaro y'eitaka rye n'ery'ori. Yakitema omu butamanya baitu yamwesengereza yonka yamusasura emitwaro etaano ei bateeseze, ei bateeze omu rukurato rwabo baikariire. Bamuhaire sente ezo rwebagyo baitu akaba araganiize kumwita kandi still omwana akaba ki? Yaitwa atemerwe. Ninsaasa muno kandi ninjumirira ekikorwa ky'abatsigazi abatakwenda kukora ebyabo. Bakatunurra kurora ebi abazaire baabo baakozire nibibalekereho kusiga nibabyitanira nibarwanangana entaro ezitakujuna. Bakurora akataka ak'omwana onu bamwitiire mugenzi we kantu katoito muno. Okukwatwa kwa Tushabe kwizireho bwanyima ya Pooriisi okureeta embwa yaayo ekasibira omu kamina yeeye ahi bashangire omuhoro gwine eshagama ogu abatuura barikugira ngu Tushabe nigwo yaayejuniise. Omusaayi gw'omugenzi gukonfaminga nti gwegwo oguri ku kipanga kyani ekya Musabe. Embwa eze ekwata ekuuta ani? Musabe aine ebizibu n'omugenzi simanyi bakayaana ki? Muraba obu bitambura? Kati obujurizi ng'obwo obwa sayansi tebufa. Aba famire nibongyera bagira ngu enshonga zaaba nibwo babaire baherize kuzitaahamu bakazimara nangwa omugyenzi yaaruhirira Tushabe emitwaro etaano ahabw'okutema omutumba ngu kwonka batangiire ahanyima y'ekiro kimwe okushanga Abigaba aitsirwe. Bamutemera ebipanka by'omu mutwe, bamwasa obwongo, then bamutema ebikya by'enyima, bamutema gunu omukono ogw'oburyo bagwasa. Nyowe ntakaizire n'okwimuka ntakaimukiire niho banteeriire esimu bagamba muto waabo bamutemere. Okuba bamutemere obwara obu babucwire omumiro hanu bamutemere bamutema mubiti omu emikono kare bagitematemere ori kumanya abaire nayenda kumumaririra nokufa ori abaire amazire kufa yamusigaraho nakyamutematema. Okwatsirwe akuumirwe aha pooriisi ya Kyegegwa obwo okucondooza kurikugyenda omu maisho. Gashakwa Phillip Murangira.